Halo pemirsa, apa kabar Anda hari ini? Senang sekali saya Raden Marlias dapat kembali menemani Anda dalam sebuah program talkshow yang inspiratif. Ini dia Bincang Sehati. Ya pemirsa, selain mata, jantung, hati, dan lain sebagainya, organ yang juga vital bagi kehidupan kita sebagai manusia adalah telinga. Nah, telinga ini kalau ditanya, ayo pemirsa, apa fungsinya telinga? Untuk mendengar. Betul, tapi tidak hanya sekadar untuk mendengar, tapi juga ada sistem sensori tubuh gitu ya, yang bisa membuat fungsi telinga ini menjadi sangat penting. Nah, kalau bagi Anda nih yang tinggal di kota besar atau dekat dengan kota-kota satelit di sekitar Jakarta atau Jabodetabek yang ada mesin dengan suara bising, ini ada efeknya nggak sih ke kesehatan telinga kita? Nah, inilah topik yang akan kita bahas hari ini nih. Efek suara bising pada telinga kita ini ada efeknya nggak ke kesehatan telinga kita ya? Tapi ngomong-ngomong tentang telinga, kita akan membahas terlebih dahulu nih beberapa fakta menarik seputar telinga. Kalau Anda mungkin ya belum tahu nih, saya juga belum tahu, kita akan coba kulik beberapa fakta menarik seputar telinga yang di pikiran kita, cuma mendengar aja. Ternyata lebih dari sekadar mendengar. Kita lihat yang pertama. Telinga bisa menyeimbangkan tubuh. Wow gitu ya. Kalau kita berpikir, wah ternyata telinga tidak hanya untuk mendengar, tetapi untuk menyeimbangkan tubuh. Mungkin Anda sempat baca artikel atau pernah dengar orang atau nonton gitu ya, mengatakan bahwa telinga ini bisa untuk menyeimbangkan tubuh. Wah, gimana ceritanya ya? Antara telinga yang selama ini kita dengar, kita tahu fungsinya hanya untuk mendengar atau indera pendengaran, ternyata ada hubungannya dengan sistem keseimbangan tubuh kita. Lalu di bagian apa sih atau di struktur yang mana, anatomi apa di dalam telinga kita yang berfungsi untuk menyeimbangkan tubuh? Nanti akan kita kulik ya, ini menarik banget kayaknya. Oke, kita lanjut yang kedua. Telinga tidak pernah tidur. Kalau kita manusia tidur 7, 8, 9 jam sehari, ternyata gitu ya, yang namanya kuping atau telinga ini tidak pernah tidur. Pernah nggak Anda ngerasa kayak pas lagi Anda tidur, tiba-tiba tuh kayak ada suara bising atau suara apa gitu ya di luar rumah Anda gitu atau di sekitar Anda yang akhirnya terbawa ke dalam alam bawah sadar Anda atau ke mimpi Anda justru. Terus ketika bangun Anda cerita ke teman atau pasangan Anda, tadi kok kayak ada suara ini ya. Padahal sebenarnya itu beneran ada terjadi bunyi di sekitar kita pas lagi tidur. Dan itu akhirnya masuk ke dalam alam bawah sadar kita atau mimpi kita. Ini membuktikan bahwa telinga tidak pernah tidur pemirsa. Sangat luar biasa ya, 24 jam nonstop ya. Oke, kita lanjut pada yang ketiga. Sel rambut kecil dalam telinga berperan dalam proses pendengaran. Kalau Anda melihat kayak ada bulu-bulu halus gitu ya, rambut-rambut halus atau bulu deh disebutnya gitu ya, di dalam telinga kita. Ini kalau kita berpikirnya, oh ini berfungsi untuk menyaring kotoran, debu dan lain sebagainya yang dari luar sehingga tidak mengganggu gendang telinga dan lain sebagainya, anatomi telinga kita di dalamnya gitu. Tapi ternyata tidak hanya sekedar untuk menyaring kotoran dari luar, ternyata ini bisa untuk berfungsi secara baik dalam proses pendengaran kita. Sangat luar biasa ya ternyata ciptaan Tuhan. Oke, kita lanjut poin yang selanjutnya. Ukuran telinga orang tua lebih besar dibanding saat remaja. Mungkin ada yang aware nggak ya? Nggak tahu juga ya. Karena remaja sampai orang tua juga kita kayaknya nggak begitu perhatian, notice banget ukuran telinga kita. Tapi secara saintifik, secara ilmiah ternyata ukuran telinga dari proses akhir remaja sampai kemudian lansia atau tua ini katanya bisa bertambah besar atau bertambah panjang. Wah, seberapa besar atau seberapa panjang dan apakah ini berlaku pada semua orang, nanti akan kita bahas juga ya. Mungkin dari sekarang udah mulai ngukur nih. Oh, nanti kalau udah tua, aku umur 60-70 tahun, oh ukurannya segini. Oke, kita lanjut poin yang terakhir. Kehilangan pendengaran tidak hanya dialami oleh lansia. Nah, ini dia. Sering ya kita mendengar kalau yang namanya lansia, orang tua, oma opa kita, seiring bertambahnya umur, proses aging, ya degeneratif dan lain sebagainya, maka pendengarannya, kualitas pendengarannya akan berkurang. Itu wajar atau enggak? Tapi ternyata pemirsa, kegangguan pendengaran atau kualitas pendengaran ini tidak hanya dialami oleh lansia, tapi juga mungkin anak-anak, remaja, bahkan mungkin yang di usia produktif ini bisa mengalami kehilangan pendengaran mungkin karena beberapa faktor ya. Mungkin suara efek bising dari suara-suara yang ada di sekitar kita sama seperti topik kita hari ini. Oke, itu tadi beberapa fakta menarik seputar telinga dan kami akan membahasnya saat lagi. Tetap bersama kami di Bincang Sehati.
Baik, Anda masih bersama kami di Bincang Sehati. Tadi di segmen sebelumnya pemirsa kita udah membahas ya beberapa fakta menarik seputar telinga. Kalau Anda berpikir bahwasanya telinga hanya ini sebagai alat atau indera pendengaran, tunggu dulu, ternyata ada banyak sekali ya fakta menarik dan fungsi dari telinga. Nah, untuk membahasnya apa saja fakta menarik dari telinga dan membahasnya lebih mendalam ya, ini ahlinya. Kalau tadi kan saya hanya preamble-nya aja, pembukaannya aja ya. Sekarang kita akan membahasnya bersama dengan Dr. John Priyadi, SPT HTKL, dokter spesialis telinga hidung tenggorok bedah kepala leher dari Rumah Sakit IMC Cikarang. Selamat pagi Dr. John, apa kabar? Ya, selamat pagi. Kabar sehat, kabar baik. Kabar sehat dan kabar baik ya. Oke dok, hari ini kita akan membahas tema utama kita adalah efek suara bising pada telinga dok. Tapi sebelum membahasnya kita mau membahas nih beberapa fakta menarik yang kita selama ini taunya ya udah deh telinga ya untuk mendengar, that's it gitu ya. Tapi lebih dari itu ternyata ada banyak sekali fakta-fakta menarik seputar telinga. Nah kita mau tanya langsung nih sama ahlinya Dr. John ya. Yang pertama adalah selain mendengar katanya telinga ini bisa untuk menyeimbangkan tubuh. Gimana ya dok ya ceritanya, kan mungkin ada beberapa yang pernah dengar, ada yang belum pernah dengar sama sekali. Apa hubungannya antara telinga dan keseimbangan tubuh dan gimana caranya bisa dari telinga itu untuk menyeimbangkan tubuh dok? Ya, terima kasih. Memang telinga itu fungsinya utamanya adalah untuk mendengar. Tapi selain mendengar bisa juga sebagai faktor untuk penyeimbang tubuh. Yaitu fungsi di organ telinga itu sendiri ada namanya organ vestibular. Nah, organ itu organ untuk Ya, halo Dr. John. Kita sedang mencoba kembali menghubungi Dr. John ya. Ini seperti ada gangguan sinyal, ya namanya juga teknis ya pemirsa. Kita akan mencoba menghubungi lagi Dr. John. Oke, sudah tersambung lagi Dr. John. ya udah. Oke, Dr. John, sorry banget nih tadi ada gangguan sinyal ya. Kita lanjut lagi dok. Gimana nih dok? Sepertinya gangguan lagi di pemirsa ya dengan sinyalnya. Halo dok? Belum ya. Nah pemirsa kita tahu ya bahwa ternyata telinga ini tadi kan Dr. John menyebut bahwa memang gitu ya faktor utamanya atau fungsi utama dari telinga adalah untuk mendengar. Tapi di luar itu juga ada faktor untuk menyeimbangkan tubuh. Nah nanti kita akan coba mengulik lagi sebenarnya di bagian anatomi mana sih dari telinga yang akhirnya berfungsi untuk menyeimbangkan tubuh. Kita cross check lagi ya ke Dr. John ya. Oke Dr. John sudah terhubung? Oke, sepertinya masih nge-freeze ya pemirsa ya. Ini kayaknya kita perlu mendengarkan lebih banyak lagi penjelasan dari Dr. John terkait dengan fakta menarik seputar telinga. Tapi pernah nggak ada kayak mungkin eksperimen ya gitu, eksperimen pribadi gitu ya, bukan langsung eksperimen yang saintifik banget gitu. Ketika telinga Anda tutup gitu ya, terus coba Anda mungkin merem gitu sambil mencoba menyeimbangkan tubuh, kerasa nggak? Maksudnya ada beda antara ketika Anda tidak menutup telinga dan juga menutup telinga. Nah sebenarnya ada di bagian apa sih di anatomi telinga kita yang bisa gitu ya berhubungan dengan keseimbangan tubuh. Karena ini ternyata manfaatnya sangat luar biasa besar ya kalau kita berbicara tentang keseimbangan tubuh seperti itu. Jadi memang telinga ini menjadi hal yang sangat penting ketika kita berbicara masalah indera pendengaran. Jadi kalau Anda berpikir hanya untuk mendengar, tidak gitu ya. Tapi juga harus ada beberapa upaya yang bisa dilakukan seperti itu ya. Memang ini yang namanya menyeimbangkan tubuh menjadi sangat penting ya. Karena ya bayangin kalau kita nggak bisa menyeimbangkan tubuh gimana? Kita mau berjalan, kita mau berlari dan lain sebagainya seperti itu. Nah di luar menyeimbangkan tubuh ternyata juga kita coba kulik lagi ya pemirsa ya. Nanti kita akan dapat penjelasan lebih mendalamnya dari Dr. John sembari tim kita juga lagi menyiapkan nih untuk menghubungi Dr. John kembali. Yang kedua adalah telinga tidak pernah tidur. Ini adalah satu organ yang sangat penting ya, apalagi kalau kita berbicara tentang keawasan gitu ya. Kita harus mawas diri, terus kemudian harus standby gitu ya. Tadi kan mungkin di segmen sebelumnya saya pernah mention, ketika Anda lagi tidur gitu ya, tiba-tiba langsung kedengaran ada ting apa gitu. Kok kayaknya tadi aku mimpi gini ya Pak, kok tadi aku begini ya Ma gitu.
ternyata benar gitu. Waktu kita lagi tidur itu mungkin ada suara apa burung gitu ya yang bersiul gitu, cik gitu. Ternyata benar masuk ke alam bawah sadar kita atau ke mimpi kita. Nah, ini menjadi hal yang ternyata membuktikan bahwa yang namanya telinga kita, meskipun kita sebagai manusianya tidur, lelap, nyenyak, ternyata yang namanya telinga tetap berfungsi dan bekerja secara aktif. Jadi kita jangan sampai kepikiran yang aneh-aneh ketika mimpi satu dan lain sebagainya. Ternyata itu efek dari telinga kita yang mendengar meskipun kita lagi tidur. Nah, selanjutnya juga tidak kalah penting adalah sel rambut. Nah, ini juga penting ya pemirsa. Kalau kita ngomongin tentang kebersihan atau kesehatan telinga, ini menjadi hal yang penting tidak hanya untuk kotoran tapi juga untuk indera pendengaran kita. Oke, now let's have a try lagi. Kita coba lagi menghubungi Dr. John. Halo dok. Ya, halo. Wah, ini dengan suara lebih bagus dan cahaya yang lebih terang. Oke, ini jadi kelihatan gantengnya Dr. John nih ya. Jadi semangat nih ngobrol sama Dr. John. Oke dok, kita lanjut lagi nih. Tadi sempat kepotong gara-gara mbak sinyalnya agak ngambek ya tadi ya. Dok, gimana nih dok? Ternyata untuk menyeimbangkan tubuh gimana di telinga dok? Ya, jadi fungsi telinga itu selain pendengaran, itu sebagai penyeimbang tubuh. Karena di dalam telinga itu, tepatnya di telinga bagian dalam, itu ada organ pendengaran dan organ keseimbangan. Nah, untuk penyeimbang, organ keseimbangan itulah yang berfungsi yang kita sebut dengan organ vestibular. Nah, organ vestibular itu sebagai penyeimbang kita. Kalau misalnya ada gangguan di vestibular, nah keseimbangan kita pun jadi terganggu. Gitu. Keseimbangan jadi terganggu. Gitu ya. Oke ya, jadi memang punya fungsi penyeimbang tubuh ya, lebih dari sekadar mendengarkan. Oke, yang kedua dok, katanya telinga ini tidak pernah tidur dok. Gimana tuh dok? Berarti dia selama 24 jam akan terus aktif mendengar dok, meskipun posisi kita sebagai manusianya tidur. Ya, jadi semua yang masuk istilahnya rangsangan bunyi yang masuk ke dalam liang telinga itu akan diterima ya, tidak akan pada saat tidur tidak akan pernah ditolak gitu ya, tidak akan, dia tetap akan bekerja gitu, tetap akan bekerja masuk ke liang telinga dan akan menggetarkan gendang telinga, dan getaran telinga itu akan diteruskan ke bagian telinga tengah lalu ke telinga dalam, dan tepatnya di telinga dalam itu ada organ korti namanya, fungsinya sebagai organ pendengaran. Nah, organ korti itu akan meneruskan dengan rangsangan impuls suara tadi itu akan diteruskan ke otak. Nah, otak akan menerima. Nah, jadi segala yang masuk walaupun kita sedang tidur tetap akan berfungsi, berjalan terus gitu. Jadi kalau bisa pada saat tidur ya berikan kesempatan pada telinga untuk juga istirahat, jangan dibebani walaupun dia sedang tidur gitu. Kayak gitu. Oke, jadi usahakan tenang tempatnya supaya telinganya juga nggak bekerja terus-menerus. Kasihan ya, supaya bisa istirahat juga. Oke, sangat luar biasa ya. Kita baru tahu nih fakta-fakta menarik dari Dr. John ya. Oke, selanjutnya sel rambut kecil atau bulu kecil dalam telinga ini ternyata punya peran juga dalam proses pendengaran dok. Gimana nih? Ya, sel rambut itu ada dua macam. Sel rambut dalam dan sel rambut luar. Tepatnya di organ korti itu, di organ pendengaran, dan letaknya itu organ korti itu di koklea. Ya, koklea kalau disebut dengan rumah siput lah, rumah siput di dalam telinga dalam kita. Nah, itu fungsinya sebagai syaraf pendengaran yang akan rangsangan masuk ke dalam telinga dalam akan diteruskan oleh sel-sel rambut dalam dan sel rambut luar itu. Kalau ada gangguan, sel rambut dalam dan sel rambut luar akan jadi rusak. Nah, itu menyebabkan jadi pendengaran kita jadi terganggu gitu.
Oke, ternyata berperan penting juga ya sel rambut halus ini ya. Jadi harus dijaga dengan baik-baik kebersihan dan kelembapan dari telinga kita. Oke dok, yang selanjutnya adalah ini yang mungkin tidak kita notice ternyata berubah ukurannya dok katanya. Ketika kita sudah bertambah umur, ukuran telinga juga bertambah. Benar demikian dok atau gimana nih? Ya, jadi kalau ukuran ya memang ada perubahan ya. Kalau misalnya ukuran berbeda untuk ukuran orang dewasa sebenarnya tidak jauh berbeda gitu ya kalau untuk bertambah ukuran ya. Tapi kalau ada juga yang gangguan bentuk telinga, nah itu ya lain lagi secara kongenital, gangguan bentuk telinga. Tapi kalau telinga bertambah besar ya, orang dewasa sama orang remaja memang sedikit agak besar, tapi nggak terlalu jauh banget berbedanya gitu. Dan tidak akan ukurannya bertambah besar juga tidak juga. Ya begitu-begitu aja ya dok ya bentuknya ya dok ya. Kecuali kalau sering dijewer nih karena nakal sama emaknya ya. Kamu ini. Ya jadi itu ada efek sendiri. Itu di luar saintifik, di luar anatomi ya. Kalau itu udah case by case ya. Semoga tidak ya, semoga anaknya pada nurut semua. Oke dok, yang terakhir. Nah, adalah kehilangan pendengaran tidak hanya dialami oleh lansia. Anak-anak muda, remaja, dewasa produktif ternyata juga bisa kehilangan pendengaran ya dok. Biasanya faktor apa aja dok? Atau genetik atau eksternal atau seperti apa? Ya, jadi kalau gangguan pendengaran pada orang remaja itu lebih banyak karena gangguan akibat bising. Nah, gangguan akibat bising itu karena usia remaja, usia produktif, dan lingkungan bekerjanya pun yang menyebabkan gangguan pendengaran itu karena lingkungan kerjanya yang menyebabkan jadi rusak. Misalnya dia bekerja di lingkungan pabrik, ya, atau dia bekerja di bengkel, atau di bandara. Nah, itu atau misal juga misalnya bekerja seorang militer gitu kan. Nah, itu kan bunyi senapan, nah itu bisa mempengaruhi pendengaran. Nah, jadi kalau remaja penyebabnya karena bising terutama. Tapi ada juga faktor-faktor genetik, kelainan, gangguan perkembangan pendengaran akibat memang secara dari awal gitu, memang sejak lahir ada terganggu. Tapi kalau untuk yang orang tua itu karena faktor usia biasanya. Oke, jadi biasa kita apa kabar gitu. Apa kabar? Apa? Jadi karena satu dan lain hal, karena suara bising atau lain sebagainya. Jadi akhirnya kehilangan pendengaran tidak hanya terjadi pada lansia, tapi karena beberapa faktor bisa terjadi bahkan pada usia remaja ataupun anak-anak. Jadi harus dijaga ya organ telinganya dengan baik. Oke Dr. John, itu tadi fakta menarik seputar telinga sudah dijelaskan. Ini pengetahuan baru bagi kita semuanya ya, menyeimbangkan tubuh, nggak pernah tidur dan sebagainya. Ini ilmu baru buat kita. Terima kasih Dr. John. Next di segmen selanjutnya dok, kita akan membahas tema besar kita hari ini. Mungkin ini ada hubungannya dengan poin kelima tadi ya dok ya, kehilangan pendengaran karena suara bising. Nah, kita akan membahas efek suara bising pada kesehatan telinga kita ini seperti apa. Tapi setelah jeda ya dok ya. Oke pemirsa, kalau Anda punya pertanyaan seputar tema kita hari ini, Anda bisa menghubungi kami di nomor 021 290 3244 atau DM Instagram kami di @daifamily. Kami akan kembali saat lagi. Baik, karena masih bersama kami di Bincang Sehati, kita masih ngobrolin seputar telinga. Tadi di segmen sebelumnya kita udah bahas fakta menarik seputar telinga sama Dr. John, udah dikupas tuntas ya fakta-fakta yang mungkin selama ini kita belum tahu, ternyata sekarang kita sudah tahu. Nah, sekarang kita akan membahas nih bagi Anda yang suka bekerja di tempat-tempat yang agak bising atau tinggal di kota Jakarta di mana gitu ya. Kalau Anda naik roda 2 gitu ya, biasa ada yang begitu-begitu, apalagi kalau lagi macet, udah tahu macet digrong-grong lagi, itu nama bising. Nah, ada nggak sih sebenarnya efek suara bising pada kesehatan telinga kita? Nah, ini yang mau kita bahas ya. 021 290 3244 atau DM Instagram kami di @daifamily kalau Anda punya pertanyaan ya. Sekarang kayak aduh tetanggaku tuh suka mainin mercon tuh dok, gimana ya jadi bising
bising atau tetanggaku sering benerin atau tinggalnya di samping bengkel tuh ya. Wah, itu challenge banget ya. Wong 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 seperti itu setiap hari. Nah, kita masih bersama dengan Dr. John Priyadi, SPT ATKL, dokter spesialis telinga hidung tenggorok bedah kepala leher dari Rumah Sakit IMC Cikarang. Dr. John, kita lanjut lagi ya, Dok ya. Nah, sebenarnya bisa dikulik lagi dong, Dok. Sebenarnya seberapa besar fungsi dari telinga kita ini, Dok? Ya, jadi fungsi pendengaran ini sangat berpengaruh pada kesehatan. Ya, kesehatan dalam artian bukan hanya pendengaran, kesehatan untuk jiwa, pikiran, raga kita pun, bahkan jantung kita pun bisa berpengaruh terhadap kesehatan. Ya. Jadi bukan hanya untuk pendengaran saja, sangat berpengaruh ke yang lain, ke jantung yang tadi saya sebut gitu kan. Kadang ada juga yang akibat gangguan jiwa, akibat pendengaran kita. Jadi sangat pasien ini merasakan ada bising yang berdengung, ya. Nah, itu sangat mengganggu dan dia nggak bisa istilahnya secara konsentrasi atau pikiran, dia merasa tertekan dengan bunyi-bunyi yang ada di dalam telinganya, itu yang disebut dengan tinnitus, gitu ya. Nah, itu ada jadi pendengaran itu sangat berefek ke yang lain, bukan hanya untuk mendengar saja. Gangguan yang lain bisa terjadi. Oke, bisa berpengaruh ke psikologis ya, Dok ya, apalagi kalau kita mendengar gitu ya, bisik-bisik tetangga, Dok. Itu bisa kan dari telinga juga, itu ya bisa pengaruh ke psikis juga. Atau juga mungkin selama ini kita nggak tahu ini mitos atau fakta, bilang kalau telinganya mendengung sebelah kiri ada yang ngomongin jelek, mendengung sebelah kanan ada yang ngomongin bagus. Ini nggak tahu itu mitos atau fakta ya, gitu secara saintifik harus dibuktikan seperti itu. Atau juga pengaruh ke jantung tadi ya, fungsinya sangat luar biasa, apalagi kalau kita menerima mendengar hal yang tidak baik atau baik, itu pasti pengaruh juga. Nah, sebenarnya telinga ini, Dok, mungkin selama ini cuma taunya ya udah ini daun telinga dan lubang aja, udah nggak tahu di dalamnya ada apa. Nah, sebenarnya anatomi di dalam telinga ini ada apa aja dan fungsinya apa aja sih, Dok? Ya, jadi di organ telinga kita itu ada liang telinga. Kita bagi tiga. Kita bagi tiga: telinga luar, telinga tengah, dan telinga dalam. Dan telinga luar itu liang telinga, dan daun telinga itu untuk tempat rangsangan bunyi yang masuk. Lalu dengan membran timpani yang kita sebut atau gedang telinga itu akan rangsangan bunyi itu akan menggetarkan gedang telinga, lalu akan diteruskan melalui tulang-tulang pendengaran. Tulang pendengaran itu ada 3 macam. Dan lalu diteruskan ke organ pendengaran, organ koklea namanya. Dan diteruskan lalu ke impuls-impuls saraf dan sampai ke batang otak, dan lalu ke otak sendiri yang akan menerima rangsangan bunyi itu. Dan diinterpretasikan di otak. Ya, jadi bunyi itu dari luar sampai ke otak itu akan diterima, kita baru bisa mengetahui apa yang kita dengar. Jadi kalau ada gangguan jarak saraf atau dari luar, misalnya ada telinga bagian luar saja, misalnya ada kotoran, itu kan rangsangan bunyi akan terganggu, tidak bisa masuk. Kalau di telinga tengah ada infeksi, itu pun tidak bisa, akan terganggu rangsangan bunyi yang akan diterima ke otak. Kalau misalnya gangguannya di syaraf pendengaran, bisa juga akan terganggu pendengaran, tidak sampai ke batang otak, tidak sampai ke otak gitu. Nah, jadi panjang perjalanan rangsangan bunyi itu sampai ke otak. Jadi tidak sesimpel yang kita pikirkan. Jadi kalau banyak faktor yang bisa menyebabkan pendengaran terganggu.
Oke, ternyata sangat complicated ya. Kita taunya cuma ada satu satu lubang aja gitu ya dok ya. Ternyata sampai ini kan kadang-kadang yang jadi pertanyaan kita semua tadi sudah dijelaskan sama Dokter John. Gimana sih hingga akhirnya proses ini telinga kita gitu ya menerima sampai akhirnya kita bisa disebut dengan proses mendengar gitu. Ternyata prosesnya panjang banget ke saraf sehingga akhirnya kirim sinyal ke otak, ada omongan-omongan seperti ini dan lain sebagainya. Ternyata prosesnya sangat komplikated dengan melewati beberapa tahapan gitu ya dok ya. Nah ini kan akan menjadi sangat berbahaya ketika terjadi gangguan gitu. Nah biasanya gangguan kesehatan apa aja yang bisa mengganggu organ telinga kita sih dok? Apakah hanya berujung pada pendengaran kualitasnya menurun atau mungkin ada hal yang lain yang kalau kita berbicara tentang gangguan kesehatan telinga dok? Ya, gangguan pendengaran yang pasti kalau misalnya terganggu, kita akan menyebabkan pendengaran kita jadi berkurang. Selain itu, efek yang kita dapati selain pendengaran berkurang, itu ada bunyi bisik. Bunyi bisik itu berupa bunyi dengung yang kita terima, itu kita sebut dengan tinnitus. Dan itu pada saat utamanya pada saat di ruangan yang sunyi itu akan lebih sangat mengganggu. Misalnya kita saat mau tidur, itu bising itu atau tinnitus itu ada, sehingga gangguan tidur pun akan terjadi terhambat, terganggu. Nah, kalau misalnya istirahat jadi berkurang, otomatis secara psikologis jadi terganggu dan bisa menyebabkan tekanan darah akan meningkat kalau istirahat kita kurang, ya, tekanan darah meningkat, jadi bisa menyebabkan gangguan, bisa terjadi stroke juga gitu karena peningkatan tekanan darah tersebut. Jadi macam-macam bisa terjadi. Oke, ternyata efeknya bisa sangat mengerikan ya dok ya, bisa stroke dan lain sebagainya. Ini baru tahu nih kita ternyata efeknya bisa menjalar sampai ke sana gitu. Oke dok, nanti kita akan lanjut lagi di segmen selanjutnya. Ini nggak kerasa ya kayaknya baru ngobrol sama Dokter John udah mau break aja. Seru banget nih ngobrol tentang telinga dok. Nanti kita akan ngomongin di segmen selanjutnya. Siapa saja yang rentan mengalami gangguan pendengaran? Apakah ada hubungan dengan range usia, jenis kelamin, atau jenis pekerjaan tertentu ya dok ya? Sesuai dengan tema kita hari ini, pekerjaan-pekerjaan yang ada suara-suara bisingnya ini bisa mengganggu nggak? Nanti akan kita bahas ya dok ya setelah jeda. Oke pemirsa, bagi Anda yang punya pertanyaan, Anda bisa menghubungi kami di nomor 021 290 3244 atau DM Instagram kami di @dafamily. Kami akan kembali saat lagi. Baik, Anda masih bersama kami di Bincang Sehati. Kita masih bersama dengan Dr. John Priyadi, SPT-ATKL, dokter spesialis telinga hidung tenggorok, bedah kepala leher dari Rumah Sakit IMC Cikarang. Dok, sebelum kita lanjut, ini ada penelpon, kita sapa terlebih dahulu ya dok ya. Halo, selamat pagi, dengan siapa di mana? Saya, Ibu Tuti. Ibu Tuti di mana Bu? Di Depok Timur. Oh, di Depok Timur. Iya. Silakan Bu Tuti, apa yang mau ditanyakan ke Dr. John? Iya. Ya, selamat siang dok. Saya mau bertanya dok, kalau kuping saya gatal, berdenging, kadang berdengung gitu, sakit, vertigo saya kumat dok. Akhir-akhir ini malah kayak budek gitu, kayak ada airnya di dalam, jadi pendengaran saya kurang maksimal gitu. Terus saya sudah berobat ke Rumah Sakit PON, tadinya saya di Hermina Depok sini. Karena udah 2 kali CT scan nggak ada perubahan, saya dioper ke Rumah Sakit PON. Tapi sampai sekarang sudah 2 kali saya diperiksa telinga saya, ternyata tidak ada apa-apanya. Katanya bersih gitu, sudah dibersihkan juga nggak ada apa-apanya, nggak ada luka, nggak ada congeng, nggak ada apa-apa. Kenapa ya dok? Udah gitu aja. Oke, sebentar ya Bu ya. Kita mau tanyakan ke Dokter John, ada yang ditanyakan atau bisa langsung dijawab sama Dokter John. Dok, ada yang ditanyakan ke Bu Tuti atau sudah jelas dok? Jadi saya mau nanya sama Bu Tuti, itu yang Ibu rasakan telinganya berair Ibu? Enggak, tidak berair. Ya? Tidak. Okay. Cuma sensasinya kerasa kayak ada air gitu ya Bu ya? Iya, rasanya tuh kayak
kayak kemasukan air, jadi pendengaran saya kurang normal. Oh, berarti kalau ngomong kan kalau kayak kemasukan air tuh suaranya kayak bung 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 gitu nggak, Bu? Iya. Terus kan sering sakit, berdenging, terus vertigo saya kumat. Kalau udah sakit, berdenging, gatel, yang amat sangat, vertigo saya kumat. Itu berdengungnya di satu telinga aja atau dua-duanya atau bisa pindah-pindah ganti-ganti? Oh, yang paling parah kiri, kalau kanan sedikit. Kalau paling parah kiri. Oke, Dr. John sudah jelas atau ada yang ditanyakan lagi sebelum kita jawab? Sudah jelas ya? Tidak, gitu. Baik. Iya, jelas. Iya. Baik, terima kasih Bu Tuti di Depok Timur. Ya, kita coba sama-sama. jawab ya. Selamat pagi Bu Tuti, salam sehat selalu, salam untuk keluarga di rumah. Dr. John, silakan dok. Ya, terima kasih pertanyaannya dari Ibu Tuti. Ibu Tuti, untuk telinga berdengung dan ada pengaruhnya ke vertigo. Ya, memang dua organ itu ada di telinga bagian dalam. Ya, jadi kalau ada masalah dengan pendengaran bisa berefek ke vertigonya. Nah, yang vertigo ini lebih ada dua macam ya vertigo ya. Vertigo yang sentral dan vertigo perifer. Kalau yang vertigo sentral ini lebih condong ke gangguannya di otak. Nah, penanganannya sama dokter syaraf. Kalau vertigo perifer, memang gangguannya masalahnya di keseimbangan di telinga. Nah, bisa penyebabnya karena masalah di organ pendengaran bisa berpengaruh ke vestibular atau keseimbangan. Nah, untuk yang Ibu tanyakan tadi, harus ada pemeriksaan yang lebih lanjut untuk memastikan, karena ada beberapa diagnosa yang menyebabkan pendengaran terganggu dan disertainya adanya vertigo, dan ada juga yang pendengaran ada tinnitus juga yang kita sebut berdenging telinga kita. Nah, itu yang kita sebut dengan Meniere syndrome. Nah, untuk memastikan itu apakah memang arahnya ke Meniere syndrome atau masalahnya murni di vestibularnya saja, itu dipastikan dulu dengan pemeriksaan audiometri, fungsi pendengarannya dahulu, Bu. Memang apakah gangguannya murni di telinga terusnya atau memang ada yang lain gitu. Untuk memastikannya memang harus ada pemeriksaan. Pemeriksaannya yaitu audiometri, kita perlukan dengan pemeriksaan keseimbangan juga gitu. Jadi kompleks untuk menentukan masalah pendengaran memang berefek ke vertigo gitu. Memang banyak yang harus kita lakukan pemeriksaan, tidak bisa dengan disebutkan lalu kita memastikan ini gangguannya di sini letaknya. Jadi harus ada pemeriksaan. Oke ya, semoga bisa menjawab pertanyaan Ibu Tuti yang dari Depok Timur ya. Kalau tadi sudah CT scan dan lain sebagainya katanya belum ada hasil, nggak ada apa-apa, mungkin bisa pemeriksaan lanjutan seperti disebutkan Dr. John, audiometri atau keseimbangan. Nanti kalau ingin lebih lanjut ya Bu ya, bisa langsung hubungi Dr. John ya gitu ya, di rumah sakitnya Dr. John ya Bu ya. Terima kasih, salam sehat selalu supaya bisa tahu gitu, tahu solusinya seperti apa. Oke Dok, kita lanjut lagi Dok. Nah sebenarnya kalau ngomongin tentang pekerjaan ya Dok ya, atau mungkin jenis kelamin, kemudian range usia, ada nggak sih yang berisiko, terutama pekerjaan Dok seperti tema kita hari ini efek suara bising di pekerjaan apa aja yang berisiko gitu, karena kan kita taunya sebenarnya telinga manusia ini bisa tahan di berapa desibel sih gitu kan, kita juga perlu tahu gitu. Ya, ya saya mulai ya. Ya jadi untuk ketahanan pengaruh ke bising ke telinga kita itu berefek akibat kependengaran itu maksimal ya 140 desibel itu sangat ya bisa menyebabkan
gangguan pendengaran. Tapi kalau 80 desibel itu batas maksimal. Batas maksimal untuk bising yang masih diperbolehkan. Tapi kalau sudah 85 desibel itu ada waktu yang diperbolehkan dalam waktu berapa jam, misalnya 85 desibel itu hanya 8 jam doang. Ya. Nah, kalau naik dari 85 desibel itu 3 desibel jadi 88. Nah, itu jadi 4 jam saja. Nah, jadi banyak pertimbangan ya. Kalau misalnya dari segi bunyinya kita harus ukur dulu berapa desibel deh bunyi bisingnya, dan kita harus sesuaikan dengan yang diperbolehkan. Bunyi bising beberapa desibel tersebut yang diperbolehkan untuk mendengar, harus ada jeda sesudah itu, tidak boleh sembarangan. Jadi kalau yang diperbolehkan itu ya maksimal 80 desibel. Oke. Berarti maksimal 80 desibel meskipun bisa tahan sampai 140 tadi ya dok ya, tapi tidak disarankan, tidak dianjurkan. 140 itu udah sangat terganggu sekali. Sangat terganggu sekali. Nah oke, berarti konversinya ke waktu ya dok ya, tadi ngomongin segini bisa 8 jam, segini bisa 4 jam seperti itu. Nah kalau ngomongin suara bising ya dok ya, ini kan yang menjadi definisi bising ini kan mungkin bagi sebagian orang akan relatif seperti itu. Karena kita tidak akan bisa langsung mengukur kemana bahwa suara alat untuk pendeteksi ini berapa desibel seperti itu ya dok ya. Nah mungkin bisa dicontohkan nggak sih dok, maksudnya 80 desibel ini contohnya suara yang seperti apa sih gitu yang masih bisa tolerable masuk didengar sama telinga kita gitu dok? Ya jadi macam-macam ya, nggak bisa dipastikan 80 desibel itu bunyi apa gitu ya, tergantung apa ya, seperti ya saya nggak bisa. Kalau alarm mobil itu dok kan weng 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 gitu. Alarm mobil itu kan ada ukuran bunyi kencang kecilnya kan ada juga. Alarm itu ada yang kencang sekali, ada yang nggak terlalu kencang. Nah memang nggak bisa ditentukan. Nggak bisa ya dok ya. Tapi ada alatnya nggak sih dok? Masa alat untuk mengukur berapa desibel itu ada nggak sih? Ada yang kencang sekali, ada yang nggak terlalu kencang gitu. Kalau bunyi drum pun ada yang dia cara menggembuknya gitu kan. Nah kalau misalnya dia di lingkungan bising di jalan raya misalnya, nah itu kan tergantung suara yang suara yang lewat di jalan raya itu kan, misalnya dia ngebut dengan bunyi yang ngegasnya terlalu tinggi kan, nah, beda-beda. Jadi memang ada di jalan raya itu ada alat pengukur bunyi ya, bunyi untuk berapa desibel pada saat kondisi biasanya ada, pernah saya lihat ya, jalan raya ada yang alat pengukur untuk bunyi, kebisingan bunyi, ada juga untuk yang polusi udara misalnya, atau polusi yang seperti kotoran di lingkungan. Nah itu ada alat pengukur ada gitu. Jadi nggak bisa dipastikan bunyi apa ya 80 desibel itu. Oke. Oke. Kalau mungkin contoh konkretnya dok, karena selama pandemi kita banyak kerja online ya dok, work from home gitu. Mungkin ada pakai headset, earpiece atau segala macam. Ini juga masuk kategori bisa menyebabkan suara bising nggak sih dok? Karena kan selama ini suara bising mungkin suara mesin itu masuk kategori bising. Oke. Tapi kalau untuk yang kayak earpiece, headset yang ditaruh di kuping ini juga masuk kategori bisa membuat bising nggak dok? Ya jadi gangguan akibat bising itu ada dua faktor yang menyebabkan. Pertama, tingginya rendahnya suara, ya, ditambah dengan lamanya atau paparan yang dia dapat dengan bunyi bising itu. Jadi dua hal itu, ya, kalau misalnya dia pakai headset, dia sering work from home,
dan itu volumenya di normal, nggak terlalu tinggi ya, di bawah 80 desibel, oke, 24 jam nggak ada masalah ya, itu pun maksimal 80 desibel gitu. Tapi kalau misalnya dia kencangkan gitu sampai ya mungkin sampai kedengaran orang perlu dia pakai headset ya hati-hati juga gitu, itu kemungkinan bisa lebih 80 desibel, itu ada diperbolehkan berapa jam gitu, tidak boleh lama gitu. Jadi waktu dan frekuensinya. Waktu dan frekuensi juga berperan penting. Oke dok, kita mau break dulu, nanti di segmen terakhir sebenarnya kita tidak sempat membahas tips, kita akan membahas efeknya, gejalanya, dan bagaimana penanganan ketika orang sudah akhirnya didiagnosis, oh ada terjadi gangguan pendengaran ketika sudah terpapar dengan suara bising ini ya dok. Ya, nanti akan kita bahas di segmen terakhir. Oke pemirsa, 021 290 3244 atau DM Instagram kami di @dafamily kalau Anda masih punya pertanyaan. Kami akan kembali saat lagi. Oke, Anda masih bersama kami di Bincang Sehati. Kita masih bersama dengan Dr. John Priyadi, SPT-ATKL, dokter spesialis telinga hidung, tenggorok, bedah kepala leher dari Rumah Sakit IMC Cikarang. Dok, kita lanjut lagi ya dok ya. Sebenarnya gitu, gejala yang dirasakan ketika orang sudah mulai merasakan ada gangguan gara-gara efek bising ini seperti apa sih dok? Ya, gejala yang akibat bising ini biasanya dia diawali dengan dia merasakan seperti pendengaran berkurang. Nah, ditambah dengan adanya bunyi berdengung atau bunyi berdenging yang disebut dengan tinnitus. Dan itu biasanya lebih dirasakan pada kondisi yang tenang, tidak di keramaian. Nah, itu pada saat di keramaian malah justru dia merasakan bunyi tinnitusnya tidak mengganggu, gitu. Lebih terganggu pada saat dia di keadaan yang senyap atau tidak ramai. Oke, itu gejalanya. Nah, gejala ini akan berujung pada pasti kan efeknya ya, efek suara bising pada telinga sesuai dengan topik kita hari ini. Nah, efeknya ketika mulai gejala-gejala ini muncul, efek yang biasa terjadi atau yang terburuknya apa sih dok? Apa benar-benar bisa sampai 100% kehilangan pendengaran, tuli seperti itu, seperti apa efeknya ketika kita akhirnya telinga kita terus-terusan terpapar suara bising? Ya, kalau misalnya dia kan pendengaran gangguan bising itu ada dua macam ya. Yang temporary, threshold shift artinya sementara. Ada juga yang permanen, threshold shift yang artinya itu permanen. Kalau yang temporary artinya sementara, itu dia terkena bising yang seperti kayak dentuman atau kena atau ini ya seorang militer ya biasanya bunyi dentuman bom gitu atau bunyi senapan, itu bisa kembali sempurna kembali dalam jangka waktu 24 sampai 48 jam kembali sempurna kembali. Tapi kalau yang permanen threshold shift itu akan menyebabkan terjadi gangguan secara permanen, gangguan pendengaran secara permanen, dan itu memang sulit diobati. Ya, karena gangguan kalau sudah mengenai gangguan di syaraf yang sifatnya permanen itu memang agak sulit kita obati. Ya. Oke. Kita butuh. Temporary dan permanen. Ya, temporary dan permanen. Oke. Nah, kalau untuk pengobatannya sendiri dok, tindakan apa yang harus dilakukan? Apakah kemudian untuk temporary bisa lebih ya ringan-ringan aja tindakannya, sementara yang permanen ini sudah apa ya akhirnya tidak tertolong lagi atau seperti apa sehingga akhirnya tidak bisa disembuhkan dok? Kalau yang temporary biasanya dia akan pulih kembali 24 sampai 48 jam. Paling kita berikan obat-obat vitamin ya untuk membantu penyembuhan syaraf-syaraf yang sedikit ada gangguan, tapi sebenarnya dia akan kembali sempurna kembali
dalam 24 sampai 48. Sifatnya hanya membantu si vitamin tersebut. Tapi kalau yang permanen itu memang prognosisnya atau kemungkinan untuk sembuhnya sulit. Nah, jadi memang kita kalau sudah mengenai syaraf pendengaran akibat bising, kita tidak bisa melakukan tindakan apapun. Yang paling sangat memungkinkan untuk dilakukan, yang paling yaitu kita lakukan tindakan operasi yang nama sebutkan dengan implan koklea. Itu pun kalau misalnya gangguan pendengarannya sangat kurang ya, sangat berat maksudnya ya, derajatnya sangat berat. Nah, itu mungkin kita lakukan tindakan operasi yang kita sebut dengan implan koklea. Oke, kalaupun akhirnya di titik yang udah parah banget nih dok, alat bantu pendengaran bisa membantu tidak? Kalau memang masih dalam derajatnya kurang dari sangat berat, misalnya sedang ya, atau sedang berat, nah mungkin bisa kita gunakan alat bantu dengar. Tapi dengan adanya tinnitus itu malah justru kurang membantu alat bantu dengar itu gitu ya, karena dia ada dengingnya, ada dengungnya gitu, ada tinnitusnya. Tapi kalau dia tidak ada tinnitusnya, murni pendengaran berkurang saja, bisa dengan alat bantu dengar. Ya, berarti memang masalahnya kalau ada tinnitusnya gitu. Berarti harus dilihat kondisinya masih bisa applicable tidak untuk digunakan alat dengar. Oke dok, ini sebenarnya masih banyak yang harus kita bahas, tapi waktu juga membatasi kita. Next time kita ngobrol lagi ya Dokter John ya. Ini seru banget ngobrol sama Dokter John tentang telinga kita. Ini jadi malah gagap sayanya. Terima kasih Dokter John sudah berbagi bersama kami pagi hari ini. Sehat selalu, selamat kembali beraktivitas. Salam untuk keluarga di rumah dan teman-teman di IMC Cikarang ya dok ya. Terima kasih. Oke pemirsa, itu tadi perbincangan kita dengan Dr. John. Semoga bermanfaat ya, dan tetap jaga kesehatan telinga Anda dengan baik. Saya Raden Madlias pamit, sampai jumpa dan selamat beraktivitas.